World Bank Report, si mo get, nou get bien, li dir nou a quarter, get so findings enn ti kou. Most students within the extended program were functioning academically at a primary school level. Laplipar sa bann zanfan ki dan extended program, zot koumadir bann zanfan lekol primer, zot, malgre zot vinn dan segonder. Several grade levels behind where they should be. And learning improvement had not taken place at a sufficiently rapid pace. Li efreyan kan nou get sa. E nou pe koz, a quarter of the total student population was selected into the EP. Nou pe koz enn kar, 25 poursan de bann zanfan ki dan sa program la. Alor, la, kiksoz pa pe tourn ron. Lontan, kan ti ena PV, pre-vocational, bann profeser dedie, savedir bann profeser ki ena diploma, ti pe ansegn. Zordi ki pe fer? Pe pran bann profeser de mainstream, savedir enn profeser ki ansegn lekonomi, enn profeser ki ansegn kontabilite, enn profeser ki ansegn sians, ki ansegn fizik, dir li al fer extended program. E sa profeser la, li pa santi li okenn sans datasman ek sa bann zanfan la, li, parski pe obliz li al fer sa bann klas la. Nou realize zordi kan nou pe koz bann ansegnan ki pe travay ek sa bann zanfan la, se bann ansegnan ki bizin enn training spesial, parski se bann zanfan a difikilte. Se bann zanfan ki bizin donn gagn atansion partikilie. Ou nek trap bann profeser depi dan mainstream, ou dir zot al ansegne. Zot pena okenn metodolozi pou deal ek sa bann zanfan la. E nou panse ki la, MIE ti bizin devise enn kour, ti bizin devise enn training program pou sa bann profeser la, pou bann profeser ki pe travay dan sa bann extended program classes. Curriculum ki pe fer dan extended program, li pa adapte ditou pou sa bann zanfan la. E le rapor isi, kouma mo dir zot, le rapor ki'nn fer, mo espere le gouvernman, le minister pran an konsiderasion tou seki sa rapor la finn dir. Rapor la finn dir, the curriculum was not fully adapted. E nou realize ki nou pe koze la, nou pe koz curriculum, nou pe koz program detid. Nou finn zet bann zanfan dan enn klas extended program e enn rapor vinn dir ou zordi, de bann ane apre ki le program inn koumanse, ki the curriculum was not fully adapted to the needs of the EP students, with only 40% of teaching time dedicated to literacy and numeracy. Zis 40 poursan letan ki ou pe donn a literacy and numeracy. E kan ou get, kan ou lir sa rapor la, ou al get pli divan, kan ou fouye, ou al gete lor literacy and numeracy. Zot fer enn travay baze lor rezilta 2017. Zot fer enn travay baze lor rezilta 2017, kot montre ou angle. Par exanp, an angle, 85 poursan. Les mo nek gagn li enn kou, le graf e le statistik, vwala. Baze lor rezilta 2017, poursantaz etidian, 81.2 poursan zanfan fel an angle, 75.8 poursan zanfan fel an franse, 85.2 poursan zanfan fel an matematik. Sa se bann statistik ofisiel ki mansione dan le rapor. E zordi, kan ou devise enn program, enn curriculum, ou pa pran tousala an konsiderasion, ki pe fer? pe fer bann zanfan la fer mem program ki sa zanfan dan mainstream la. Mem program, lot la la pou fer li dan 3 an, sannla la pou fer li dan 4 an.